Híinor bútottu zasé kessú endilla Mog bái ókkol zasé Búdirongottú zasé endilla fanir laine zasé oinno oinno zagar mazé zargói de hénnan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RIG channel Ruáingar hóbor. Aijja cúkkurbar, 3 tarík, 7 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde Arkan State-or Mondu cóoror héndilla uttor sáidot ziyán niki Kinsong, yáni Boli Bazar asé. Boli Bazarot de ar tombur lawibé ziyán niki héndilla Bangladecor címar zaga asé, híinor mazé goto hailla Bormar military zasé biman loiré hámela goijjé. Ar Bormar military zasé biman loi hámela goijjé, din niki héndilla diyan foijjonto Y-12 zasé model biman loiré zasé. Héndilla 515 zasé, héndilla 27 foijjonto zasé bumoré zasé félaiye. Ar ziyán niki héndilla 27 foijjonto bum félaiye híin zasé. Ziyán niki yar age Bormar military zasé héndilla Mog baigidor military dormiyanor mazé lorai óiyoré military ttu eri dewa foijjé zaga asé, héndilla ar teram asé, héndilla teram híinor mazé zasé Mog baigi góri táikke de híanolla buli. Hás gorí ziyán niki Boli Bazaror mazé Nakaka Kunni asé híanor mazé zasé. Héndilla Bormar military goto hailla zibá niki 3ta 20 minitor mazé hámela solaiye híba zasé Nakaka Kunni mazé maijjé buli zasé report mutabek zana giyé. Ar hámela iín zasé héndilla ziyán niki yar age Bormar military sekka ókkol mare de híanolla buli. Héndilla hétobor pablik ókkol luksán no de híano zana giyé. Ar hámela ibár zoriya ziyán niki elaka basinda Ruáingga ókkol asé híin baade yó ar ziyán niki Mog de oinno oinno koum ókkol asé, iín zasé beca beci dhorot asé buli aró hoór. Hás gorí zibá niki héndilla Bormar military hámela goré, hámela híbar zoriya héndilla Bormar de ar Bangladecor border hé sáidottu ziyán niki Bangladecor BGB asé, iínottú zasé héndilla Bangladecor border guard ziyán security force asé, iínor zasé barai diye hoó de híano zasé report mutabek zana giyé. Ar ze tarík kalot zibá niki héndilla Bormar military zasé háwaiya hámela goré, háwaiya hámela híbar zoriya ziyán niki héndilla Mondu de Bútidong mazé Mog bái ókkol asé, híinor bútottu zasé kessú héndilla Mog bái ókkol zasé Bútidongottú zasé héndilla fanir laine zasé oinno oinno zagar mazé zargói de hénnan lokal maincór report mutabek zana giyé. Yar baador hóbor óilde, héndilla Israele lagatar mazé ziyán niki Filistinor Gaza cóor asé, Gaza cóoror hámela gorot asé. Goto hailla ziyán niki Israelor IDF asé, ítara zasé drone loiré héndilla uggúa attack goijjé, ar attack híba zasé héndilla Israelor ziyán niki IDF asé, ítarar torfóttu lekédde Telegram mazé. Añára zasé attack híba ziyán niki Filistinor Gaza cóoror mazé Hamas asé, Hamasor ore goijjé buli aró zasé ítarar torfóttu hoiyé. Aró zasé ítarar torfóttu hoódde añára zasé sairjon foijjonto zasé Hamasor zasé maincóre mari félaiye ar cóhid gorí félaiye buli hoiyé. Aró zasé ítarar torfóttu lekédde ziyán niki sairjon mari félaiye ítara zasé identify gorí ítarar nam faidé, ekzonor nam Muhammad Ali, ar ekzonor nam Musa Muhammad Husen Ahmad, ar ekzonor nam héndilla Abul Kalam, ar ekzonor nam Ekram Corif. E sairjon iín zasé ítarar torfóttu cóhid gorí félaiye buli hoiyé. Aró zasé héndilla arek sáidottu héndilla ziyán niki Gazar mazé refugee camp asé, héçe zasé héndilla drone loiré hámela gorí zasé duwá foijjonto báire zasé cóhid gorí félaiye. Héndilla zibá niki cóñço bái asé híbar boyos óilde 15 bosór, ar cóñço bái híbar nam óilde zasé Islam Musa, ar fua híbar zasé uggúa bor bái zibár boyos asíl 30 bosór, ar fua híbar nam zasé Abdullah Musa. Ítara duní báire zasé goto hailla Israelor ziyán niki IDF asé, ítara zasé cóhid gorí félaiye. Héndilla zasé aró uggúa zasé Israelor IDF e ziyán niki Northern Gaza asé, híyanor mazé zasé héndilla hámela solaiyóre duizon foijjonto bái boin duizonoré cóhid gorí félaiye. Ekzonor nam óilde Al Musa, ekzonor nam óilde Khan Yunus buli hoiyóre ítarar namoré zasé identify gorá giyé. Aró héndilla goto buidbar din zasé héndilla ziyán niki Israelor IDF asé, ítara héndilla drone loiré hámela gorónor zoriya zasé tinzon foijjonto zasé gura fuaindóre cóhid gorí félaiye de hénnan zasé Al Jazeera report mutabek zana giyé. Yar baador hóbor óilde Thailandor ziyán niki Muay Thai state asé híyanor héndilla Muay Thai crime asé híyanor mazé uggúa 11 bosóijja fua zasé gari salai aiyédde thaim mazé zasé 35 zon foijjonto thuar, ar fañs zon zasé gura gura ziyán niki héndilla thuar bonodde fuain asé híin só 40 zon foijjonto thuaror fuain zasé héndilla rasta hañsottu áñçiyóre ziyán niki héndilla thuaror keng asé, thuaror keng mazé bár loi zadde thaim mazé héndilla 11 bosóijja fua zibá asé híbaye gari salai zasé ancto zon foijjonto zasé thuaror zasé héndilla dhori diyóre ar héndilla 10 zon foijjonto zasé thuar ehón dhaktarhánar mazé elaj gorédde híyan zana giyé. Ar ziyán niki héndilla mamala óiye híyanor mazé zibá niki 11 bosóijja fuaye gari salaiye, híba zasé maa bafor ejazot sára gari salaiye hoódde híyan report mutabek zana giyé. Ar ziyán niki héndilla Thailandor sorkar asé, híyan Thailandor sorkaror torfóttu zasé e mamala yíanor zasé ehón ehón investigation gorér. Ar ziyán niki héndilla fuaye gari dhori diyé, héndilla fua híbare zasé héndilla kanun mutabek héndilla cásti di zaibo buli hoiyé de híyan zasé report mutabek zana giyé. Hér bador hóbor óilde Moggóidhanga ziyán niki Simbabwe cóor asé, Simbabwe cóoror ziyán niki héndilla ringor modde Arman Dholir sagóijja rasta asé. E rasta híbar sáidottú héndilla Bormar militeri dó ar ziín niki héndilla Bormar mazé héndilla PDF bagi guruf asé, íbar dormiyanor mazé uggúa zobordos lorai soille. Hé lorai híba asé héndilla bicí lamba thaim dóri soliyóre asé goto hailla. Ar Bormar militeri hé sáidottún héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loi estemal goijjé. Ar ziín niki héndilla bagi asé, bagir torfóttun héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal goijjé, híyan zana giyé. Ar zibá niki héndilla lorai óiye, lorai híbar mazé asé héndilla ziín niki bagi asé, bagir torfóttu asé ekkán foijjonto militeri asé, ziín niki trak asé, inore asé luksan gorí félaiye buli asé, ítarar torfóttu riportor mazé leikké. Ar zibá niki héndilla hámela óiye, hámela híbar mazé héndilla ziín niki Bormar militeri asé, militeri hínor bútottu asé héndilla 13 zon foijjonto militeri ítara mari félaiye, ar ekzon militeri ziyata dóri félaiye buli asé ítarar riportor mazé leikké. Aró asé zibá hámela óiye, hámela híbar mazé ziín niki héndilla Bormar militeri asé uggúa átiyar ar kessú guli dana asé héndilla, ar kessú héndilla militeri sá saman ókkolore kobza goijjé buli asé héndilla riportor mazé leikké. Aijjar hóbor óilde eddur, onora buzí faijjó buli acá gorí. Vidiyo saiyé de híyanolla buli onorare añárar cenelor torfóttu beca beci cúkuriya. Ar añárar vidiyore share goró, cenelore subscribe goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.